إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر جميع الشيخ محمد ثمن وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادهم من هديهم يشرف صالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita banggakan bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehariban junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, dimanapun pian berada yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketahui ulihmu hai talib. Hai talib ni hai orang yang menuntut ilmu, bahwa segala hamba Allah itu pada hak agamanya 3 perkara. Jadi bahas yang kemarin, kalau kita sudah masgul artinya apa? Menyibukkan waktu kita, itu ada semalam 4 macam. Jadi jangan sampai menjadi orang yang kelima. Kenapa 4 macam kemarin? Yaitu menuntut ilmu manfaat. Kada kawa guru beramal, baca Quran, baca zikir, baca salawat dan lain sebagainya. Yang ketiga, berbuat baik. Yang keempat, nah hatinya nih, yang cenderung menjaga dirinya aja. Jadi yang keempat ini menjaga diri, jangan sampai orang itu maksiat dengan ada dirinya. Jangan sampai kitanya memaksiatkan kepada orang. Nah, artinya gara-gara seorang untung seorang ini pelihara diri seorang aja tak. Itu yang keempat. Kalau yang kelima, nah ini yang semalam disebut ashabus shimal. Orang yang diberikan surat catatannya sebelah kiri. Nah, ini orang tersebut punya berbimbang dengan bakawan ya gitulah. Itu bisa dipermainkan oleh syaitan. Nah, adapun yang ini orang yang menuntut ilmu, bahwa segala hamba Allah itu pada hak agamanya 3 perkara. Kita ini agama Islam. Berisian hak untuk agama kita itu 3 perkara. Pertama, salimun. Nah, bang salimun yakni sejahtera daripada siksa. Jadi orang yang selamat daripada siksanya Allah Subhanahu wa taala, yaitu seseorang yang sampaikan atas berbuat segala yang dipardukan atasnya dan meninggalkan ia akan sekalian maksiat. Nah, ini orang yang pertama, salimun, sejahteranya, selamat daripada siksa Allah.
Nah apa gawiannya? Nah menyampaikan berbuat yang dipardukan Allah, meninggalkan maksiat. Ya ini diumpamakan seperti takwa. Nah jadi orang yang takwa itu imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, menjunjung perintah Allah, menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini nang pakaiannya. Jadi pakaian kita ini takwa dimanapun kita berada. Yalah, ittaqullah mastata'tum. Takutlah oleh kamu akan Allah sakuasa. Artinya amunnya kau di mana-mana kita berada, disitulah kita memakai ketakwaan kita kepada Allah. Kayak apa? Nah, takwa kita kepada Allah. Jadi orang yang takwa kepada Allah inilah yang mendapatkan surganya kayaknya. Jadi surga Allah tak kepada orang-orang yang senantiasa bertakwa kepada Allah. Maka orang bertakwa kepada Allah ini apapun dunianya dijamin oleh Allah. Asal bertakwa. Ayo ulun panggurunya ini sudah banyak nih. Nah, bila ada dia dengar dijamin misalnya, berarti ada tuh tersalah lagi. Lah, salah itihika, salah apa lagi itu banyak. Maka Tuhan berjanji kada kawa dia apa lagi sudah. Janji Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyalahi janjinya. Janji Allah itu, nah janji Allah apa? Bila orang yang bertakwa, nah Allah jadikan rezekinya itu layah tasib. Kada kau dikira-kira di mana-mana ada datang rezeki. Nah, bila profesinya dagangannya laris, oranglah menjulungi duitnya. Nah, itu namanya artinya diberikan oleh Allah rezeki. Wa may yattaqillah, siapa-siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Allah jadikan dirinya kelapangan. Nah, jadi kada sambat galau-galau tak. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah berikan rezeki nang kada kawa dikira-kira. Nah, jadi kita tu firman Allah nih, wajib meyakini bahwa itu yang dikatakan oleh Allah benar adanya. Karena apa? Karena Quran. Bila kita kada percaya, nah bisa bakapir tuh. Karena apa? Karena kada percaya lawan Quran. Nah kita percaya lawan Quran, Allah berjanji itu. Yakin, ya. Nah umpama kita sudah jauh takwa, ini rajin apa? Sedangkan nang lain gitu bang, nang lain tuh maksiat, pina nyaman duit, jangan dituruti. Kalau bang kita melihat aku aja satu hoax sudah, gue doa ini sembahyang kayak orang apa, berarti ada tuh salahnya lah gitu. Nah ada salahnya. Nah jadi nang salah itu kita koreksi diri kita. Nah kalau melihat orang misalnya maksiat aja gawiannya, duitnya bina banyak, ya, nah itu hukumnya bagi Allah harus saja nih tak. Anak disugihakannya anak apa? Cuman itu ada yang disebut dengan istidraj, dilanjur oleh Allah Subhanahu wa taala. Nih kalau anak kisah lanjur ini kayak kita bisian anak lah. Anak ini tusil-tusilnya anak makan es, awaknya sudah panas. Ini contoh aja lah. Nah, artinya apa? Supaya paham nih kayak abang istidraj kita. Ya lah. Nah, lalu apa? Dijulung pian apa? Sawadehan tarmos. Nah dia pian makan hanin tak pemudilnya istidraj. Artinya padahal muar deh. Artinya apa? Bahkan ada maasi ya kan. Nah begitu juga dengan itu contoh aja. Allah kalau sudah dilihatkan. Nah ada Allah sayang ini ditagur sidin. Nah itu. Jadi tagurannya tadi iya nang dicobai.
Ketika kita niatan hendak sugih dijugai oleh Allah. Sanggup garang gitu kan. Nah, kadang kita ini sakit, ya Allah mudahan aku sembuh. Karena aku rajin baca Quran, rajin sembahyang, rajin membaca wirid-wiridan. Begitu sehat, nah hanya lebih sehat sudah, parai pulang. Ya lah. Nah ini nang artinya kada sanggup. Nah, jadi Tuhan bano digaringakan sidin. Berarti Tuhan tuh sayang lawan kita. Cuman kita kada tahu. Jadi kita lalu menyumpah lawan Tuhan, padahal orang yang sakit tadi senantiasa dirinya ingat kepada Allah. Ya Allah mudahan aku sehat, mudahan berdoa terus. Atuju berdoa ya. Tapi sudah sehat, nah jangan tahu-tahu lagi. Mintu hagin kita tahu lagi ya, ingat lagi. Nah itulah kelupaan kita. Nah, jadi kalau sudah kita itu diberikan oleh Allah, ingat kepada Allah bahwa itu pemberian anugerah Allah. Jangan lupa. Karena itulah apa cara bahasa anu guru aja ulun ja lancak aja sudah berdoa ini hendak sugih ini harus sugih. Nah julun namun bebuan biarnya disugihakan bah bisa bini 3. Iya pang je. Iya pang je lah. Jadi iya pang ini bisa hendak berbini juga. Yalah. Artinya belum lagi kabus bini sudah kasihan rumahnya ya kah. Lain rumahnya nom bini ya kan. Ibu-ibu lah. Ibu-ibunya mendengar juga lah. Nah, jadi kalau sudah sesuatu itu yang apa diberikan oleh Allah, kita tinggal mentakwa tadi. Artinya apa? Orang yang takwa ini selamatnya. Jadi baik dunianya, baik akhiratnya, selamatnya. Nah, jadi pertama ini jadikanlah diri kita, hak kita ini adalah salimun, yakni sejahtera daripada siksa. Yaitu seseorang yang sampaikan atas berbuat segala yang dipardukan atasnya dan meninggalkan ia akan sekalian maksiat. Jadi ditinggalkan maksiatnya. Nah, jadi melaksanakan fardu, meninggalkan maksiat. Ini yang pertama. Yang kedua rabihun. Rabihun ini yakni berdapat laba, artinya dapat keuntungan. Nah, jadi cara bahasa orang berdagang itu apa? Bapak oleh. Nah, jadi orang yang dapat keuntungan, dapat laba, yaitu seseorang yang berbuat segala yang dipardukan atasnya dan menjauhi daripada segala maksiat serta serta ia membanyakkan akan perbuat segala yang disunatkan atasnya. Nah, ini laba. Jadi ada yang pertama tadi nang disuruh digawinya nang fardu. Nah, meninggal maksiat. Ada ini nang fardunya digawinya juga, meninggalkan maksiat digawinya apa? Ditinggalkannya juga. Kemudian ditambahinya mengerjakan yang sunat-sunat. Nah, ini nang laba, bahujung cara bahasa kita. Yalah, orang itu sama pada sembahyang. Cuman kada kulihat. Nah, kenapa? Karena kada mengambil yang sunat-sunat. Gawian yang sunat-sunat nih. Yalah. Nah, banyak gawian yang sunat-sunat itu di dalam kita sembahyang. Nah, jadi orang yang sembahyang kalaunya sudah tahu kan, nah, kayak sunat kita mata kita ke pasujudan, cangangnya sujud. Jadi ini cangang paling ngau. Sah guru aja sah aja bang sembahyangnya lah, asal jangan paling ngaunya itu berturut-turut 3 kali. Kalau lingau lah lingau-lingaunya itu, nah tapi kalau lingaunya sekali aja ya lah, noncangang misalnya sekali aja, nah itu kada membatalkan bang. Cuman kita tadi disunatakan
sunnatakan mata kita apa sujudan. Nah itu sunat karena. Nah jadi dapat pahala. Si anu sembahyang jadi tapi kada dapat pahala apa matanya paling ngau. Nah kita kan beda lah. Nya sama mengangkat takbir Allahu Akbar sama pada Allahu Akbar. Nah ada nang sekung Allahu Akbar, ada nang sekung Allah putar-putar. Nah banyak kayak tak. Artinya kada sesuai dengan nang sunat. Kalau nang sunat, nah ini bepintangan, nah itu nang dimaksud. Nah jadi pintangannya itu nang dapat pahala sunat. Jadi sunat kita itu nama nambahi pahala. Yalah. Bujure jaka ibarat kayak berwudu menyalat-nyalate. Nah, pina kulir menyalat-nyalate. Padahal kalau berwudu itu menyalati ini sambil jalan nih, sambil mengalirkan tangan kita jalan, lalu kita apa? Salat-salati. Nah, itu kan artinya apa? Dapat pahala sunat. Amun kita berwudu juga sah aja bang lah. Sah, cuman yang kita khawatirkan tadi kalau kita kadang menggawi yang sunat, nah itu membahayakan kepada ketinggalan fardu. Artinya apa? Basuhannya kada cukup lagi. Artinya kada tatukupi. Lantaran kita menggawi nang sunat tatukupi nang kata deh. Nang kada tabuat misalnya di tangan sini nah tangan sini nih kada tabuat. Nah gintok bolu takapit kau nih. Nah begitu kita balik kita kusap-kusap kita masukkan tangan kita sini nang sunat tadi. Nah di sini ampih kada basah menjadi basah. Nah itulah nang disebut la yatimul wajib illa bihi. Kada sempurna nang wajib melainkan dengan mengerjakan nang sunat. Nah jadi disuruh sunat tak. Jadi supaya jangan ketinggalan nang sunat. Nah itu keutamaan tadi laba tadi beruntung. Nah ibarat pian berdagang aman kada ada hujungnya. Nah sebab bulan kada sing hujungan kira-kira ampih tak taruh pulang dia kada sing untungan pulang. Nah bisa beampihan. Cuman kalau kita kerjakan ini sembahyang, kita kerjakan amal ibadah yang lain, ada ketahuan tulisannya. Jangan betulis sih kamu sembahyang zuhur hari ini kada beruntung betuhai, kada beruntung betuh. Artinya apa? Kada dapat beuntungan. Nah, kan tak nyaman sedikit dikoreksi, ada ini kada. Iyalah. Nah, nang apa? Nang sembahyang kada kau memeriksa nih. Nah, apakah kita itu sudah khusyuk? Nah, sembahyangnya tadi apakah belum? Nah, kada tahu kita nih. Nah, tinggal kita mengoreksi diri kita tunggal di kita. Kada kawa sekaligus kita melatih tumak ninah aja nih. Tumak ninah banyak nang salah tadi. Nah, tumak ninah aja. Tumak ninah ini artinya bertahan. Nah, kadang kita sami Allahu liman hamidah. Nah, ketika sami Allahu liman hamidah, semua anggota masih bergerak. Langsung Allahu Akbar. Nah, di situ aturannya tumakninah bertahan. Bertahan sekadar subhanallah, ada yang ini tangannya masih limbai-limbai. Nah, sami Allahu liman hamidah. Nih Allah. Nah, di situ yang salahnya. Banyak. Kalau sami Allahu liman hamidah Allah. Nah, di sini. Jadi ketika Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, begana sidin tangan sidin nih hanyar sidin sujud Allahu Akbar. Nah ini kadang kita sami Allahu liman hamidah, ini tangan limbai-limbai lagi, limbai-limbai Allahu Akbar. Di mana tuh makninahnya? Nah di sini. Jadi genakan tangan kita ini ngaran nyaman daripada amun kita keingatan itu makninah kena Allah bagana hanyar sujud pula. Nah itulah kebanyakan nih. Nah, ayo kita apa
jaka ibarat batis lurus saja, batis lurus gitu. Batis lurus antara kita berdiri, nah, meluruskan batis muka belakang. Jadi lurus malurusakan tuh hajiin lambat kita mematuhi, nah mematuhi malurusakan batis kita di muka di belakang. Kadang kalau kita ini kebanyakannya mukanya luas, belakangnya kipit, gitu bang sudah. Nah, tapi kamu nyapian keingatan, iya aku sampai, nah tersalah, nah bujurakan, nah karena dintu pulang, salah bujurakan, akhirnya jadi rapi lah. Nah, amun pian coba dulu lah, pian lah, karena sembahyang. Nah, ini sembahyangnya langsung aja, jangan diingatkan dulu. Allahu Akbar. Imba Allahu Akbar itihi betis pian. Nah, wah. Artinya apa? Mukanya luas, belakangnya kipit. Yalah. Tapi kalau pian ingat, batis dibujurakan dulu. Hanya Allahu Akbar. Nah, itu mengingatnya itu nah leh. Disal nyaman juga bang langsung. Nah, jadi itu sunatnya nih. Sunat harus apa? Dua kakinya itu lurus, muka belakang sama. Nah, ada kita mukanya luas, belakangnya kincop. Yalah, gitu nah kebanyakannya nih. Guru kadesah aja sembahyangnya. Cuman tadi labanya tadi kulihan nang behujungnya deh kadeda. Kan nang sunat tuh, sunat bujur aja bang sunat. Nah usah lebihan aku putar-putar gesing kada bapak. Allahu Akbar misal ya. Nah itu sah aja sembahyangnya. Nah, limpat nang tinggi ya, oh buat lambung anunya nih apa tangannya Allahu Akbar, tak apa sah aja ya, cuman pahalanya yang sunat itu yang ada didapat deh. Nah itu kan kerugian nih, kerugian pahala labanya kada mendapat keuntungan. Jadi meninggal maksiat sudah, melaksanakan nang fardu sudah, cuman nang sunat nih kada digawe. Artinya nang pertama aja tingkatnya salimun hajanya sejahtera juga, cuman tadi kada berhujungan. Nah, cara bahasa kita itu si anu cukup aja bang makan. Ada si anu, oh itu kawan nukar motor, kawan nukar pesawat, nah itu laba karena beruntung, ya kan? Nang ketiga, nang ketiga khasirun, nah ini nang jangan hakon nang ketiga nih. Jadi kan tadi 3 macam hak kita itu, ya jadi kita menuntut segala hamba Allah itu pada hak agamanya. Jadi hak agama kita itu ada 3. Ada pertama salimun sejahtera, nang kedua rabihun mendapat laba keuntungan, yang ketiga khosirun yakni dapat rugi. Jadi pian pikiran itu hendak mana tak rugi, yaitu seseorang yang meninggalkan akan yang dipardukan atasnya. Jadi orang ini nang fardu ditinggalkannya dan mengerjakan barang yang ditegahkan atasnya, yang ditegah digawinya. Yalah, maksiat tujuh orang jangan maksiatnya. Nah itu ngarannya menggawi lah, menggawi nang ditegah. Mengerjakan barang yang ditegahkan atasnya, maka jika tiada kuasa engkau menjadikan dirimu itu pada martabat yang rabihun, yakni yang dapat laba itu, maka hendaklah engkau jadikan dirimu itu pada martabat yang salimun. Nah, jadi ujar sidan namun kada kawa rabihun tadi dapat keuntungan, dapat laba, menyakada kawa ambillah nang salimun barang. Nah nang salimun nang sejahtera itu barang, artinya melaksanakan nang fardu, meninggalkan maksiat sudah.
anu guru betas-betas bih kulir bejikir-jikir kulir sunat-sunat misalnya ya Allah. Nah lalu inya bilanya ada keparduan gawinya, nah disuruh meninggalkan tinggalkannya. Nah ini satu keuntungan kayaknya mendapat salimun sejahtera. Kalau nyenang khasirun tadi rugi. Nah jadi jangan sampai kita itu martabat yang ketiga. Nah jadi martabat nang ketiga ini nang maulah apa? Cara bahasa orang tuh rugi seorang. Makanya di dalam tuh 4 unsur manusia nih. 4 unsur manusia ada sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Ini nang apa? Nang utama. Nah, jadi sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Ada sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Di dunia nyaman tapi di akhirat ke neraka. Itu manusia. Ada juga saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Di dunia kada tapi bahagia. Nah, tapi di akhirat dapat surga. Nah, ini untung ini lah. Ada juga nang saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Di dunia sudah celaka, di akhirat pulang celaka. Nah, di dunia sudah mendapat kerusuhan sidin. Yalah, di akhirat pulang ke neraka pulang gugurnya. Nah ini nih, naudzubillah. Artinya jangan sampai diri kita itu yang keempat. Ada di sini jangan sampai diri kita yang ketiga, khosirun rugi. Nah, ada yang semalam masalah waktunya, waktu kita sibukkan. Nah jadi jangan sampai menyibukkan waktu itu yang kelima. Nah, disuruh menjaga diri. Nah, itu yang keempat, menjaga diri seorang supaya orang selamat. Tapi kita kada kawa menjaga diri, orang nyambut orang aja. Kada kawa menjaga diri kita. Nah ini orang nang kalimang itu ngarannya lah. Nah menjaga waktu. Ada yang ini tadi, nang ketiga, nang rugi. Nah, nang ketiga nang rugi. Ya tak? Seseorang yang meninggalkan akan yang dipardukan atasnya dan mengerjakan barang yang ditegahkan atasnya. Nah, jadi ini ngarannya apa? Manusia mendapat kerugian, ya lah. Nah, jadi manusia yang tadi bahagiannya 4, bahagia di dunia, bahagia di akhirat yang pertama. Kemudian bahagia di dunia, nah ke akhirat celaka. Ada masuk ke dalam neraka berarti. Cuman di dunianya nyaman, ya berduit atau ngapa lah. Mungkin nyaman terbang di dunia. Cuman di akhirat tadi lupanya lawan akhirat tadi. Sebab dikejarnya dunia aja. Nah, jadi dunia ini cara bahasa kita ya kada kawa di anak di kepala. Bila di anak di kepala ya sudah. Kamana-mana kita habis lawan dunia aja, rugi kita. Coba pian bayangkan lah, bayangkan. Cuman yang ngaran syaitan, tipu daya syaitan ini luar biasa. Gurunya, nah ini lain posisinya. Bila orang itu, bila aku bertambah ibarat bertambah usaha, nah karena aku membangun masjid, karena aku membangun pesantren, nah itu duitnya tadi kan jadi masalah itu. Nah, niatnya panjang tadi, cuma gesan ngapa? Ayo pian pikiran. Gesan memberi makannya anak bini yang sudah cukup, nyala, sudah cukup. Bila sudah cukup itu, ya Allah, lebihan ngarannya nih. Gesan siapa? Ya. Nah ini nang kita perlu koreksi dulu nih, ya.
Nah, lalu kita ini ditipu dayanya oleh syaitan. Ujah syaitan lagi cari duit karena gesan cucuk, gesan padahal tadi gesan anak. Tuntung gesan anak, gesan apa pulang? Cucuk. Tuntung gesan cucuk buyut. Nah, kebanyakan duit. Jadi apa? Melirit taras nih. Nah, jakanya berlebih itu. Nah, ini bila gesan ibadah kepada Allah. Ini gesan ini. Nah, itu mantap ngarannya. Ya, nah, bangun ini. Nah, guru-guru pesantren sewa memang gajinya. Nah, itu ngarannya mantap tak? Nah, walaupun bertambah 2 talu buah toko, ya. Nah, itu ngarannya kada rugi. Kalau ruginya itu kita beramal kada, ya. Duit kalah habis. Duit habis. Kenapa jadi guru aja duit habis? Duit habis ngarannya seorang tuh kada menggunakan duit tadi di jalan Allah. Kenapa? Dituyuk. Jadi ingat apa acara mah guru Juhdi Isiden, coba betikas Isiden. Mana kita ini anak berduit? Ingkas mana duitnya? Ya, duitnya ini lang kita berduit nih ingkas mana? Ya. Nah, kita berduit beingkas misalnya aku belinya berduit saem. Itu betikas aja lah. Nah, jadi bila lebih am satu sudah. Ya. Ini lagi terus ya dunia, Bang. Kalau dunia ini siapapun kecuali sudah tertutup tanah hanya rampeh. Yalah. Munnya kada menyadari, mun namanya dari itu tidak ada jadi masalah. Ini maksudnya nih kada keingatan lagi. Ini pasti sudah. Bila hendak satu hendak dua hendak tiga hendak empat, pasti itu sudah. Nah, tapi kalau amalan, nah ya ulun rajinlah. Bila ulun memberi amalan, bila 1000, nah bila hendak manawar 2000. Nah, jangan emak banyaknya guru dia 1000. Yalah, hendak 10 puting aja amalan. Apa 10 kali aja. Ibadahkan 1000 hendak 10. Yalah, ini nah amalakan nah la ilaha illallah 1000 misalnya. Nah, aja guru banyaknya cak 10 20 gitu. Yalah 100 kah. Nah, ini banyak, tapi kalau duit pasti sudah. Julung duit 1 juta pasti hendak 2 hendak 3 hendak 10 hendak 100 pasti naik terus. Ya, kada beempihan dia guru Juhdi Siden. Namun ya kau tuh betigas hingga semana, ya kan? Sahapa kita nih. Lalu kita itu ditipu daya oleh setan. Kenapa? Karena ada mengaji. Karena kada menuntut ilmu, karena kada beramal ibadah. Rugi kala? Rugi. Maka dihitung, misalnya jerpian aku membuat duit 200 juta karena aku menuntut ilmu karena aku membaca Quran rajin, karena aku membaca zikir rajin, banyak istirahat nih kisahnya nih. Yalah, begitu dapat 200, bentap. Artinya bertambah apa? Bertambah koler, kadang bertambah rajin, Bang. Yalah, nah caranya bertambah rajin itu mantap. Yalah. Nah, makanya bila kita nih diberi anugerah oleh Allah, kita hitung. Bila pacangan bebangat terusah. Yalah. Nah, berarti Tuhan sadang yang baik tadi aja sudah. Yalah. Nah, misalnya diberi oleh Allah bini 2. Nah, tapi rajin sih Den. Nuntut ilmu rajin, yalah beramal ibadah rajin. Mau ada lagiannya, bininya kalah menyentuh. Nah, artinya apa? Rajin nih. Nah, itu ngarannya menambah, ngarannya ditambahi. Mun pangulir, aur jok menggilir aja. Nah, gilir situ, gilir sini kada tanu lagi. Kada tahu urusi lagi, yalah beramal ibadah menuntut ilmu kada kawa lagi. Hendak turun nuntut ilmu nang saiko bekiau. Anu abahnya, nah kada jadi turun nuntut ilmu. Nah, itu artinya apa? Seperti itulah. Kalau kita biasian sama saja, biasian toko sebuah nyaman sudah menuntut ilmu, kawa beramal beribadah kawa, baca apa nang sunatnya sembahyang kawa. Begitu ditambahi toko sebuah nang sunatnya tertinggal. Nah, ini sudah mulai rugi sudah. Nah, mulai bertambah rugi ngarannya.
Tapi kalau misalnya pian ditambahi oleh Allah tuku, nah nang sunat kada tagawi, cuman nang lain diarahkannya. Nah itu apa dihitung ya, ngapa diarahkannya? Oh sekalinya duit nang sabuah gini gasan gasan apa jika Al-Quran, gasan apa gaji pondok pesantren. Nah gitu ngarannya imbang nih, berarti bagus, makanya dihitung. Jadi ketika kita diberikan oleh Allah anugerah, kenyamanan, kekayaan, rezeki, ini itu dihitung. Berapa kelebihannya, berapa kekurangannya. Bila itu manfaat untuk bertambah untuk kita, yang ini ngarannya apa? Diberikan oleh Allah tadi. Nah itu baik berarti. Bila kita mengurang, contohnya salabah lah. Salabah begitu saikong, dua ikong. Nah zuhur kena parai, zuhur tatandar asar, asar tatandar maghrib, tatandar terus sampai tertinggal. Nah sewaktu tertinggal, akhirnya 2 waktu tertinggal, akhirnya 3 waktu tertinggal, akhirnya lumbus seberitaan. Nah itu kan gara-garanya tuh. Nah jadi kalau kita beisian apa, beisian diberikan oleh Allah anugerah rezeki banyak, nah itu dihitung. Bila banyak manfaat bagus berarti. Bila kurang manfaatnya nih, nah dihitung ini, aku ketinggalan nuntut ilmu. Nah semalam kawa menuntut ilmu 2 kali seminggu, sekalinya kada kawa. Nah lalu nak kada kawa ini kayak apa caranya supaya jadi nuntut ilmu? Oh sakanya orang nama nuntut ilmu diberinya, tapi ditukarkannya, kitab ditukarkannya juga, duit jadi julunginya. Nah yang ini kan mantap lala, gantiannya ada maksudnya tah. Artinya begitu ada diberikan oleh Allah anugerah, kawa mah hitung tadi apakah lebih baik atau kada. Nah itu. Nah jadi disitulah penentuannya nih. Nah jadi bilanya kita sasar menurut, berarti kitanya itu salah. Nah bisa merugi lala. Nah kalau ketinggalan nang apa? Ketinggalan nang pardu tadi. Nah jadi orang nang rugi tadi seseorang yang meninggalkan akan yang dipardukan atasnya dan mengerjakan barang yang ditegahkan atasnya, maka jika tiada kuasa engkau menjadikan dirimu itu pada martabat yang rabihun, yakni yang dapat laba itu, maka hendaklah engkau jadikan dirimu itu pada martabat yang salimun, martabat yang kedua, yakni sejahtera itu, dan hendaklah engkau takuti dan engkau jauhi akan martabat yang khasirun, yakni yang dapat kerugian. Nah jadi nang dapat kerugian ini kita jauhi. Nah jadi nang dapat kerugian ini meninggalkan nang fardu, mengerjakan nang maksiat. Nah jadi nang fardu kada digawinya. Nah maksiat ini apa lagi terus maksiat ini artinya rugi benar. Nah jadi orang yang dapat rugi inilah supaya jangan sampai rugi benar, yalah baalih nang salimun tadi mengerjakan nang fardu, meninggalkan maksiat, salamatan sudah. Yalah walaupun kada berhujung. Kalau sing hujungan misalnya aku jabir kada berhujung jasa betuko. Nah yalah artinya menjaga tuko biar kada sing hujungan. Nah gitu ada juga tuh istilahnya asal betuko aja. Nah kemudian ketahui olehmu pula hai talib. Nah petang jam itu lebih kita. Nah jadi mudah-mudahan artinya yang sedikit nih panjang umur berdua lah yang mendengar yalah. Nah nang sambil begawe mendengar, nah itu untung artinya kawa talinga kita mendengar sambil begawe misalnya kan kada kawa tulak lah. Nah kada tulak kada kawa artinya mendengar barang kita nih. Nah itu artinya apa? Disuruh oleh Nabi kita menyakawakan apa? Kun sami'an, jadikanlah mendengar barang. Nah, alhamdulillah lah radionya sudah ada ya lah. Nah, wah ini pulang musim coronaan di masing-masing majelis ya lah. Nah, jadi artinya di rumah. Nah,
Jadi mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul segala hajat pian, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Mudah-mudahan mobil khusus doa yang mana garing mudah-mudahan disehatkan oleh Allah. Nang mana ada hutang mudah-mudahan hutangnya dilunasi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan barakat kita menuntut ilmu. على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا زدنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. والسلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh.